Kunngi Frederik Nuummut ullaap tungaani tikippoq. Katuamilu ualeq manna kaffillertoqarmat innuttaasut persuarsiorlutik najuupput. Assammippara qujanartumik ilassilluarpaanga nuanneq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut, tassa Spaniap annersaani ippassaq innaallagiarunnerata kinguneranik nunatta avannarlersaani Tunumilu Tusassip attaveqaatai akunnerit arfinillit attaveerukkaluarput. Qaanaami Ittoqqortoormiini Tasiilamilu taakkualu nunaqarfiini oqarasuaatikkut SMS-ikkut internettikkullu attaviit ualikkut arfineq-marluk qeqqaniit unnuakkut ataatsip qeqqata tungaanut attaveerupput. Sakkortusaavik una nunatsinni 3000 kilometeritut ungasitsigisumiittoq, tassa Spaniami Gran Canariamiittoq pissutaasoq Tusassimi ingerlatsinermut pisortaq Jonas Hasselriis nassuiaavoq. Efter en længerevarende strømafbrydelse. Spaniami ippassaq sivisujaamik innaallagiarunnerata kingunerisaanik attaveqaatigut Spaniameersut ajoraluartumik attaveerupput. Satellitsikkut attaveqaat Gran Canariamiittoq qaammataasakkut sakkortusaaviit aqqutigalugit nunatta avannarpasinnerusortaanut Tunumullu attaveqartitsisuusoq nunap assingani uani takuneqarsinnaavoq. Taannalu nunatsinnut pingaaruteqartoq Tusassimi ingerlatsinermut pisortaq oqarpoq. Ja, Gran Canaria er en meget vigtig station for Grønland. Gran Canariami attaveqaat Kalaallit Nunaannut pingaaruteqartorujussuuvoq, tassanimi satellitsikkut immikkuullarissunik marlunnik attaveqaateqarpugut. Illoqarfiillu satellitsikkut tassuuna pilersorneqartarput. Spaniamilu attaveqaatit tamarmik attaveerussimagaluarput. Begge forbindelser går desværre igennem Spanien. Attaveqaatit marluk ajoraluartumik Spaniakkoortuupput. Spaniami annersaani ippassaq unnukkut innaallagiarunnera pissutaalluni tamarmik attaveerupput. Ippassarlu pisoq nalilersuiffigineqartussanngorpoq. Lige nu er vi ved at undersøge, hvad er det, der præcis er sket. Massakkorpiaq sunarpiaq sarfaaruttoqarnerani pissutaanersoq Spaniamilu qamittoortoqarnerata kinguneranik attaveqaatit qanoq kalluarneqassanersut paasinialeruttorpavut. Tamatumalu kingorna tulliani taama pisoqaqqissagaluarpat qanoq pitsaanerusumik iliorsinnaanerluta nalilersuissaagut. Canadami ministeriuneq Mark Carney nuannaarutissaqarpoq. Partiirisaami Det Liberale Parti ippassaq qinersisoqarnerani ajugaavoq. Taamaalillunilu ministeriunertut ingerlaqqissinnaalerpoq. Canadap USA-mut ilanngutitinneqarnissaanik Donald Trumpip oqaatigisartagai ministeriunerup ima oqaaseqarfigai. Aarlerisaarneqarpunga Amerikap nunarput pisuussutigullu piniarsarigaat. Naamerluinnaq. But these are not idle threats. Siorisaarutit sunngitsutut isigisassaanngillat. Præsident Trumpip asoorniarsaritigut taamaalilluni Amerikap piniassammatigut. Tamannali pinngisaannassaaq. But we Ikiuniaqatigiiffiit Gazamut nerisassanik, orsussanik nakorsaatinillu ulluni 60-ingajanni eqqussisinnaasimanngilat. Israelimiummi Hamasimut sorsunnerminni aalajangerput ikiuiniaqatigiiffinniit Gazami inuiaqatigiinnut ikiuiniarluni eqqussuinerit unitsinneqassasut. Gazamilu pissutsit ilungersunarluinnarput. الوضع المعيشي صعب جدا جدا. Inuunermi atugassarititaasut ajornakusoortorujussuupput. Pissutsillu ilungersunarneranni ajorseriaqqinnissaat ernumassutigineqarpoq. نسينا اللحم، نسينا Ernerma qitornai nerisassaaleqineq inuussutissaaleqinerlu pissutigalugit arlaatigut eqqornerlunneqarsinnaanerat ernumassutigaara. والله خايف عليهم يموتوا من الجوع. هاي بقول. Kaallutik toqunissaat annilaangassutigaara. نسينا اللحم. يا مات من العطش والمي، قلة المي. Nerisassat saniatigut allanik aamma Gazami amigaateqarput. نحن بنعاني، لا في مي. Naalliuppugut. Imeqanngilaq, nakorsaateqanngilaq. ولا في أدوية الرش، يعني. Upernalernerani ilisarnaatit ilagaat biilit assakaasuisa taarserneqartarnerat. Aqaguinnanngorpormi assakaasut ukiorsiutit taarsernissaannut killiititaq. Dækskifterluta 39 suliarivagut. Upernarpoq. Biilit assakaasui aasarsiutinik taarsernissaat piffissanngorpoq. Angallannermummi inatsit naapertorlugu assakaasut quasattorsiutit atorneqarnissaannut aqagu ulloq kingulliussaaq. Ullumikkut pingasuinnaat taarserpakka ukiut ilanngullugu sisamat. Apeqqutaasorujussuuvoq takkuttut. Nuummi Biilileriffiit Ilaanni Deres Automi ilinniartuusup Niklas Frederiksenip arfininngormalli suliami saniatigut biilit assakaasuinik aasarsiutinik taarsersueqataalerpoq. Una arfininngormat dækskifterluta tassa ulloq naallugu biilit assakaasuinik taarsersuilluta 39 suliarivagut. Biilit 39. Kingornarpoq. Eqqarsaatigissaanut ullormut aamma assakaasorpassuit suliagut. Qisunarsisoq. Aqqusernup aputeqassusaa aallaavigalugu assakaasut taarserneqarnissaat naliliiffigineqartarpoq. Nuummi aalajangerparput teknisk forvaltning isumaqatigalugu, tassa assakaasut taarsertariaannanngortut, Nuuk ukioq manna taamarsuaq aputeqanngilaq. Taava aamma silassaq qissimigaaratsigit ulluni tulleriinni tassa kiatsikkiartortussaammat. Asfalterlu nuisareerluni tassa aalajangerparput maani tunngaviussaqanngitsoq assakaatut ukiorsiivittornissaat. Nunatta sineriaani inatsit aamma atuuppoq. Sivitsuisoqassanngilaq Kommune Qeqertalimmi, Qeqqata Kommuniani aamma Kommune Kujallermi. Avannaata Kommuniani, kommunit tamarmik taakku sivitsuiffigineqassapput ulluni 14-ini. Tassa 14. maj taava peerneqareersimassapput. Taava Illoqqortoormiunut aamma aalajangerpugut aamma tassa aamma taamatut sivitsussasut ulluni 14-ini. Massakkut pullaat ataasiakkaarlugit aamma inisseqqaarput. Ukioq naallugu uninnganikuugami assakaasut. Manna dækhotellerivarput. Taava sommerdækkit takusinnaasatsinnik amerlanerpaat maaniippoq suli. Tassa taakku suli takkutinngitsut. Assakaasut quasattorsiutit taarsernissaannut killigititaq qaangerneqaraangat akiligassiinermi kinguneqarsinnaavoq. Silali kisimi naalagaavoq. Sila aamma isiginiartarparput aperiataasagaluarpat, sukkavallaamik taanna akiliisitsineq samminnginnissaa. Tassa imaappoq silalu akiligassalluni apeqqutaavoq. Ja, tassa taanna nalilersorneqartarpoq. Kisianni silagissimatillugu ikkussimatinniaannaruni taanna allat kinguneqarsinnaavoq. Tassa imaappoq akiliisitsinermut kinguneqarsinnaavoq, aqqusineq aputeqanngippat. Sammeqqavit? Naa. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfik naapertorlugu 2024 januaarip aallaqqaataani biilit 6799-iupput. Kretami Shotokan karatemik Europami pissartanngorniuttoqarmat nunatsinneersoq 64-inik ukiulik Lissi Ottosen marlunnik kuultinnappoq. Nuuk Shotokan Karate-domeersoq Lissi Ottosen ilitsersuisutut aqutsisuusartoq unammilluartaarpoq. Ukiummi qulit sinnilaarlugit ingerlanerini nunani tamalaani unamminerni Kalaallit Nunaannit siullerpaamik angusarissaarluartoqartoq tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarpoq. 2026-mi VM-ertoqarnissaanut peqataatitsinissaq maanna siunnerfigineqarpoq. Inersimasut assammik arsarlutik Ilulissani ukioq manna pissartanngorniuttussanngorput. Unamminerit maajip arfernaniit aqqarnata tungaanut ingerlanneqassasut timersoqatigiiffiit assammik arsartartut kattuffiata nalunaarutigaa. Arnani holdit tallimat aamma angutini holdit tallimat peqataatitaqassapput. Arnani klubbit peqataasussat tassaapput K-1933, GSS, NUK, GSS U20 aamma Nagdlunguaq. Angutini GSS, NUK, SAK, Norsaq HC aamma Nagdlunguaq peqataatitsissallutik. Pissartanngorniunnissani Nagdlunguaq aaqqissuisuussaaq. Qulequtarisarput Kunngi Frederik Nuummut ullaap tungaani tikippoq Naalakkersuisut siulittaasuat tikeqatigalugu. Katuami uali manna kaffillertoqarmat najuutillatsiarpugut. Kunngi Frederik Nuummut minniariutaa Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen peqatigalugu Nuup Kangerluanut angalaarniarlutik angallammit aallarput. Nereqatigeereerlutik Katuami innuttaasunut tamanut ammasumik ualisoq. Kaffillernermi kunngi peqataavoq. Kaffisoriat piffissaq sioqqullugu ilaat peqataajartorput. Ilaalli ulikkaarussaallutik Katuami kaffisoqataanngitsoorput. Kunngip peqataaffigisaannik kaffillerneq innuttaasut ilaannit nuannaarutigineqarpoq. Tappiitsup Christian Josefsenip angallassisuata Karen Mathiussenip kunngi saneqqutilermat aggersarpaa. Christianlu kunngimit assamminneqarnini inuttut nuannaarutigeqaa. Taava sanilinnguamik oqarfigigami: Aajuna kunngerput saanniippoq, assamminniarpaatit. Assammippara qujanartumik. Ilassilluarpaanga nuanneq. Ilisaritippunga oqarfigaara tappiitsuuvunga. Imaat isigisaqanngilanga. Taava assammilluarpaanga tassa ilassilluartorujussuuvugut nuanneq. Sooruna maaniittutit Katuami? Tassa kunngi maaniittussaammat peqataarusukkama aamma. Karen Mathiussenip kunngikkormiut meeraallunili pingaartittuartaramigit kunngip Nuummiinnerani takunissaa pingaartitarilluarpaa. Uanga marloriarlugu kutaarpara, isaariaq eqqaani massakkullu kutaarput. Naatsorsuutigisanni anginaarnerivit? Anginaarnera 62-iliillarlunga, 1962-ernisaagama. 62-iliillarlungalu kunngimik kutaarsimavoq. Kiisami. Kiisami. Qanoq ilinnut kunngi maaniinneqaq isumaqartippiuk? Ajorinngilara, pisussaannartut isigaara tassami. Meeraallutalu uagut kunngikkormiut ilaa peroriartornitta nalaani tamakku ataqqillugit pigatsigu angajoqqaatinninngaanniit atatiinnarpagut. Soorlu. Nuannaarlusi ingerlasinnaanngorunartusi? Nuannaarluta ingerlasinnaavugut. Qujanaq. Ilissilu. Kunngip Ilisimatusarfimmut aqagu pingasunngornermi pulaarnissaa pilersaarutaavoq. Angalanini Station Nordimi naggasertussaagaluarpaa, tassani Sirius Patrulje angalaqatigisussaagaluarlugu, silali pissutaalluni tamanna taamaatinneqarpoq. Silassaq saqqummiunneqareerpat Illermi ilaatigut ernereersimasut nunarsuaq tamakkerlugu qaammateqartinneqarnerat aamma nipilersoqatigiit sussat sammineqassapput. Isiginnaarluassamarisi unnussiorluarisilu.